Merhaba arkadaşlar. Fatih Selim süpürgesiyle evi temizlemeye başladı. Dünden beri evi temizliyor. Hadi bakalım. Şimdi nereye gidiyorsun? Odanı mı süpüreceksin? Hı? Dur, bekle beni, ışığı yakayım. Odasını süpürmeye geldi. Odasında pis olmuş. Fatih Selim odasını süpürüyor şimdi. Aferin oğluma benim. Çok temiz, titiz bir çocuk. Bütün çocuklar annelerine yardım etsinler. Süpürmeye yardım etsinler. Yerleri kırık dökmesinler. Kırık dökerlerse böyle süpürebilirler. Elektrik süpürgesiyle süpürmek çok eğlenceliymiş. Güzel mi? Beğendin mi? Bitti mi? Bitmedi mi daha? Tabii gel buraları da süpürelim gel. Salonu süpüreceğiz daha. Masanın altını. Gel anneciğim. Fatih Selim süpürgesiyle birlikte geliyor. Ne güzel geliyor. Yürüyebiliyor mu kendi kendine? Fatih Selim süpürgesini yürütebiliyor. Tren de kendi kendine gitmeye başlamış. Bakın. Tren geliyor. Çuf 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 yapıyor. Burada trenimiz var masanın üstünde. Nasıl da gidiyor, çok güzel. Hoppa, trene bak. Çuf çuf yapıyormuş. Evet, burada bir şey var. Evet, aklını ısıracaksın. Evet. Ay, çok güzel. Ay, parmağım ısır. Bak yine geliyor tren. Kam yapıyor. Ay, parmağım. Bakayım bu ne? Burada da Fatih Selim'e bakar mısın? Çok güzel bir şekerli oyuncağı var. Bakayım bu neymiş? Bunun içinden şeker çıkıyor, ben biliyorum. Yusuf'la Fatih Selim'e bugün bu oyuncaktan almıştık. İçindeki şekerlerini yemiş Fatih Selim'le Yusuf. Bak. Nasıl yapıyor bu böyle? Sen de yap bakayım. Yap bakayım, bana göster nasıl yapıyor. Göster anneciğim. Oy, elim ısıracak. Ay ısırdı elimi. Isırmasın elimi. Süpürgeye devam mı ediyorsun sen? Fatih Selim süpürmeye devam ediyor. Fatih Selim trenin yoldan çıkabilir. Trene bak istersen Fatih Selim. Tren kendi kendine gidebiliyor. Bizim bakmamıza gerek kalmadı ona. Tren. Evet, bu çalışıyor, tren çalışıyor. Makinamız da çalışıyor. Düdük yaptı trenimiz. Evet, O nerede? Çalışmıyor değil Bir mi? bulacağız onu. Sen süpürevi vereceğim ben sana şimdi, tamam mı? Sen bitir süpürgeni. Öbür oyuncaklarını hatırladı Fatih Selim. Diğer oyuncaklarını istiyor şimdi. Süpürge bitince onlarla oynayacağız. Bitti mi? Ama koltuğun altını süpürmedin daha. Orayı da süpür. Ondan Bak, çıktı. oyuncağımızın hortumu çıktı. Ama olsun, biz onu tamir edebiliriz. Evet, iyi ki babası evde bugün. Fatih Selim babası olmasaydı biz nasıl yapacaktık bunu tek elimizle? Evet, şöyle. Hazır Oldu. Fatih Selim, koltuğun altını süpürebilirsin. Eski süpürgemiz burada duruyor. Aslında ben onu daha çok sevmiştim. Bu bizim eski süpürgemiz çok güzeldi. Koltuğun altını süpürmedin. Hem daha kaliteli, daha güzel. Çünkü ben size göstereyim. Bu almak isteyen arkadaşlar varsa mutlaka bu süpürgeyi tercih etsinler. Çünkü gerçek gibi çalışıyor. Ay, beni de temizliyor. Ben bir şey anlatmaya çalışıyorum burada. Benim temiz daha. Bu çok hızlandı. Beni de temizlemeye başladı. Fatih Selim babasını süpürüyor şu anda. Süpürge almak isteyen arkadaşlara bu süpürgeyi önerelim. Çünkü bu aynı gerçek gibi buradan çöpleri içine çekebiliyor. Şurada toz haznesi var. Onun içerisine tozları topluyor. Çocuk bununla daha bence keyif alıyor bununla oynamaktan. Evet, şimdi anneyi süpürüyor Fatih Bakın Selim. bunun burada hiç çekecek bir tarafı yok. Tozları çekmiyor. Sadece görsel olsun diye buraya tozları koymuşlar. Yani bunun bence her şekilde şuradaki mekanizması, ondan sonra her şey daha orijinal, daha kullanışlı, daha sağlam. Her şekilde kalitesini bence belli ediyor. Eğer çocuklar süpürge almak isterseniz bu süpürge yerine bunu alabilirsiniz. Hem fiyat olarak da bu daha ucuz. Bizden size tavsiye. Biz bunu çünkü çok uzun zamandır kullanıyoruz. Bitti mi? Aferin sana. Bu süpürgeyle işimiz bitti. Şimdi kapatalım. Tamam, kapattık. Çalıştırdın sen, tekrar kapat. Kapat anneciğim. Tamam mıdır Fatih Selim? Okey midir? Temizlik bitti mi? Hayır, bitmedi. Tekrar başlıyoruz. Çünkü temizlik bitmez.
Evin içerisinde bir Fatih Selim varsa eğer o temizlik hiçbir zaman için bitmeyecek. Bitti. Bitti mi? Kapatalım. Bitiyor tekrar başlıyor Fatih Selim süpürgesine. Çünkü çok beğendi. Aslında Fatih Selim'in süpürgeleri birbirine benziyor. İkisi de kırmızı renk. Keşke farklı bir renk olsaydı dedik ama bu rengi varmış. Bu rengi aldık. Evet, Şimdi nereye kaldırıyoruz. götürüyorsun? Yerine kaldıracağız. Yerine kaldıracak herhalde süpürgeyi. Ah evet, buradaki diğer süpürgenin yanına koyuyor Fatih Selim. Buraya yerleştiriyor. Ah, canım benim ya. Evin diğer süpürgesinin yanına koymaya karar verdi. Annem, sen onu oraya mı koyacaktın? Ama kararsız kaldı, yine geri getirdi. Çalıştır çalıştır. Çok güzel olmuş. Babası... Gelme bana gelme. Aa, orası karanlık. Burada yapın. Gelin. Ben içeri kaçıyorum. İçeri Ah, babam buraya geliyor. Gel. Ben kaçıyorum. Kaçıyorum, Fatih Selim beni yakalıyor. Babayı mı Beni süpüreceksin? Ah, Makine süpürgen süpürge düştü. Topla topla. Evet. Oldu. Kapattın mı? Evet, bitti. Hadi süpürgelerimizi yan yana koyalım. Oldu mu? Baban da galiba süpürmeye karar vermiş. Ben kaldırıyorum bunu. Süpürecek misin yoksa kaldıracak mısın? Bitti mi? Benimki bitti. Ben kaldırıyorum artık. Ah, kapının oraya koydu baban süpürgeyi. Evet, benimki bitti. Burada duracak süpürge. Sen de oraya koy anneciğim. Kapat, kaldır istersen. Kapat, hadi yerine koy, kaldır. Sen de diğer süpürgenin yanına koyabilirsin, bırakabilirsin. Hayır, bırakmayacak çocuk. Bırakmayacak, evet. Çünkü Kızım, süpürgeyi çok seviyor. En sevdiği oyuncaklardan bir tanesi Fatih Selim'in kaydırak. Bir tanesi süpürge, bir tanesi de doktor seti. Toy boxlar. Toy Box da çok seviyor ama oyuncak olarak, yani Toy Box'u açıyor, açtıktan sonra işi bitiyor. Onunla çok uzun süre oynayamıyor. Ben düzeltebilirim istersen. Ama elektrik süpürgesiyle, kaydırakla Evet, ve doktor setleriyle çok fazla oynuyor. Aa, bir de şeyi unuttuk. Alet çantası. Alet çantasının içinde matkap var. Onunla da oynamayı çok Onu seviyor. başka bir gün gösterelim istersen. İtfaiyeyi de çok seviyor. İtfaiyeye fi diyor. Polis arabasına da fa diyor. İtfaiye fi miydi anneciğim? Ama Fi nerede? Matkap, evet. Matkap. Matkap nerede? de. Matkabı İstersen da alacağız. getirebilirim ben matkabını. Aa, hayır hayır. Şimdi başka bir şey yapacağız. Nereye gidiyorsun? Ah, Ama ayı. Bunu istemiyor musun? onu istemiyor. Tamam, o zaman başka bir şey alalım. Bakayım ben ona. Burada bakın. Bakalım. Aa, bunun ucu nerede anneciğim? Öbürünü istiyor. Tamam, onu bulacağız. Gel. Gel, süpürgeyi yerine koy. Bununla çok oynamıştı ama şimdi gerçek matkap istediği için bunu oynamak istemiyor. Evet, bay bay yapıyor annesi sana Fatih Selim. Hayır, bir dakika. Ben daha süpürgeyi yerine koymasını görmedim. Yerine koyacak Fatih Selim süpürgeyi. Aa, Buraya evet. buraya. Bak, diğer buraya süpürgenin koy. yanına bırak istersen. Buraya koy. İkisini yan yana koyalım Fatih Selim, bak böyle. Bak, bu şekilde bırakalım mı? Şöyle Park yan et yana oraya. dursun mu? Aa, çok güzel oldu. Evet, park ettik. Tamam, Bunları bunu park yap. edelim, ondan sonra. Bunları bir güzelce bırakalım. Bak, benimkinin hortumu nasıl güzel duruyor. Seninki duruyor mu? Ah, düşmesin. Bakalım bu da durabilecek mi? Bence şöyle durması gerekiyor. Bir dakika, ben size şöyle göstereyim. Şöyle. Ay ay ay. Evet, durdu. Yaşasın. Bunu da dikelim. Bunu da yap. Öbür tarafa doğru. Tam tersi. Önüne doğru süpürgenin. Şöyle duracak herhalde. Hayır hayır. Şöyle Şöyle. durdu bak. Aa, evet, durdu. Böyle durdu. Yaşasın. Çalıştırmayacaksın değil mi Fatih Selim onu artık? Çalıştıracak mısın bunu tekrar? Çalıştır bakayım. Ah. Sesi çok güzelmiş. Gerçek süpürge gibi mi çıkıyormuş sesi? Tozlar hareket ediyor orada. Oynuyor tozlar. Güzel çalışıyor mu Fatih Selim? Beğendin mi? Çok beğendin mi? Fatih Selim. Hadi şimdi videoyu kapatacağım ben. Bana bir bak. Fatih Selim. Bana bir bakar mısın? Evet, kapat ilk önce. Ondan sonra annene bak. Öpücük ver annene ve bay bay. Görüşmek üzere. Annene Fatih bak, annene Selim. bak. Bak. Şimdi hoşça kalın de anneciğim. Bay bay yap. Görüşürüz.
Hoşçakalın.